Y acá continuando con el reciclaje, estos marcos de una puerta antigua, pino Oregón o pino Paraná también me dijeron que podía ser. No sé exactamente, tiene mucha antigüedad. Tuve más cuidado esta vez con el tema de los clavos. Limpié bien con un cuchillo primero y luego con el cepillo manual para sacar lo más grueso. Lo hago con el cepillo manual primero para evitar tener que afilar nuevamente la garlopa cepilladora, que lleva más tiempo. En este caso es mucho más sencillo afilar, o cambiar las cuchillas también es más sencillo. Por este motivo le dimos con eso.